What's up, what's up? What in do, what in does? It's your boy Cash Money, baita murume yo, right here on Sieto. Kabisa. We are here. Let's do it. Let me capture you, visitor. Yes. With that song we were doing of French, you know. Which one? These guys want to show us they can sing French. Yes. Yeah, the Aisha. You can do the Aisha. Aisha. Ilikuwa Kisii ama Kitale? Comme si je n'existais pas. Elle est passée à côté de moi, sans un regard, reine de Saba. J'ai dit, Aïcha, prends, tout est pour toi. Voici les perles, les bijoux, aussi l'or autour de ton cou. Les fruits bien mûrs au goût du miel. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes. Oh, Aïcha, Aïcha, écoutez-moi. Aïcha, Aïcha, regardez-moi. Aïcha, Aïcha, répondez-moi. Oh, Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. Kome mpongera ka rhythm kidogo. Pongera rhythm kidogo, mbigora kuringa. Pongera njoo. Geta freestyle au murume. Ukaja kwa timu. Mathe hapendi mchezo. Kwani ate? Sunday asubuhi naamshwa na kiboko. Anasema mtoto asiharibike. Nainuliwa, naambiwa nivae nguo, niende wapi? Kanisa, kanisa. Oh, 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 oh. Kanisa, kanisa. Ndio hiyo sasa. Kanisa. Ukifika kwa kina mrembo, hauwezi kuingia ndani. Why? Oh, unachukua kamawe kako, unarusha wapi? Kwa dirisha. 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 Mama. Akathira. Au ndio ndathira. Dirisha. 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 Imekwisha. Dirisha. Dirisha. Baite murume yo. Itagwo man. Bana, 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 ngwiritue mono kwithirwa ndea. Sijui kama unajua wewe ni nani. Ango kundie. Kama nowe sijui kama unajuanga wewe ni nani. Ngoja usiseme ati ulikuja. Ugwikira gakaingi mume, nikaiga kunywa. Leteni. Choka choki, itanaria, aibu. Akugura imabura. Ngi tutikuthamba inya uthiu. Ndagwikira gakaingi. Kankire nyama igo. Ona ugitonya, baite murume yo. Ii bwana. Tutasarenda. Atiga, atiga kau utonya ako. Cash Money, baite, tingana ndi nenkerwe. Beat. Tingana nenkerwe ri. Ting, ting. Cash Money, baite murume yo. Yo. Cash Money, baite murume yo. Yo. Cash Money, baite murume yo. Yo. Ati Cash Money, baite murume yo. Yo. I'm the OG. I'm the OG. Yes. I'm the OG. Yes. I'm the OG. Yeah, I'm the OG. Kwa simu niko na 4G. Kama sasa na big G. Yeah. Kama ni big G. Yeah. Cash Money, baite murume yo. Yo. Hey, buda. Eh? Etagwa YT producer, ati mucetho. Mbere mandi na Jasper Murume TV. Etagwa. Etagwa tu Jasper Murume tu, lakini ndongeraga TV au. Ya inchi ing'ana? Yo TV, ira iu nandi ugwa kugira ni eku. Ira kugira. Itagwa Jasper Murume TV, YouTube, no subscribe. Na iturambiririe kangi au gwitwa Nyumbani Radio, niyo podcast gwe. Tukara nthi jontu turia, twina madam ungi witagwa Tina Kagia, alafu tukareta comedians. Na nguku ingi cienu. Na nguku ingi iria, au indi itwarire. Antu boririe episode iu ingi ciku nguku. Ndaboneria manyange jaria araura konene. Eta. Twarire nguku. Facebook i Jasper Murume tu. Jasper Murume. Instagram Jasper Murume, Twitter Jasper Murume. Murume? TikTok Jasper, TikTok Kamanu. Kamanu gutonya TikTok. Kamanu tije kuthithia tu. TikTok. Kwina TikTok. TikTok. Iu ni gutakuna. Ii, supermarket. Ii. Na kwina TikTok. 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 Na kumeria. Ya video. TikTok te kumeria. TikTok ni tu video tu short. Ah, tu bogeta twa minga. 15 seconds kana 20. Short stupid videos. Yes, short silly videos. Uko na TikTok wewe? Mono mono gwa iana beku, lakini nandi be tumenya aciari batonya. Nya aciari beku. Na ndogo tonyete ja muciari kana ta mwana. Undi kuja muciari nyethe ante ciere. Gwe baria twina bo murume. Undi ta bakwa nontu ba security. Maru.